sõna on esinejate käes. Tõmban pika kleidi selga, ütlen, lähen korraks välja. Värvin silmad, huuled, mõtted, kellelegi suud ei paota. Lähen sinna, kus on hea. Tõmban pika kleidi selga, see on minu eraasi. Laante, vete, puiestike, tiivuliste, sarviliste, hinge mööda eraasi, kuhu südant pidi jooksen. See on minu eraasi, kuidas hiilin kodust välja, et minna koju. Keegi ometi ei usuks, milleks silmi, huuli, mõtteid vaja nõnda üles lüüa. Keegi ometi ei usuks, et käin nõnda igal õhtul krõgisemas pilliroos. Tahaksin teada, hirved, kuidas te puude ja küngaste vahel ajate omi asju nii, et peate kartma vaid hukkavat lasku, mitte hukkamõistu. Ja kuidas teil on lood mõne kripeldava noodiga, mis sügisudu sisse kisatud hõigetesse ei mahtunud. Kas seal kusagil leidub paik, kuhu neid aastast aastasse kogute? Kuidas teil on lood lisasilmadega? Mina ei saa ühtesid neist kuidagi enda küljest lahti. Suuri, vaikseid ja sügavaid, all roideid kõmavas toas, pinnarisusse mattunud allikapõhjas. Kas teil on ka vahel tunne, et tahaksite mõnelt sarviliselt aru peast võtta ja näidata talle seda korrapäraste käärudega raali õhtuhaku peegelduste küütluses, mis jooksutab vaevata maha ka kõige raskemad mõtted? Tahaksin küsida teilt mõne tüki osjalõhnalisest kasukast, mitte mütsiks ega verepiiskade järele karjuvaks kraeks, kust nülitud viimne kui soon, mitte vahetuskaubaks. Suruksin selle otse südamele ja oleksin täiesti üksi. Laup laubal, koonu peal koon. Et sina oled siis see ohutu hull. Jah, olen iil, seon sõlme omaenese käed ja rabelen, viskun katuselt katusele, krääksutan tuulelippe, tallun taladest tapid irvakile ja harutun lahti kohe maid, kui minult oodatakse vaid kerget värelust. Et sina oled siis see endasse pööranu, teretada ei märka. Jah, ajaga kitsas käes, õpetan udulaamu röövliteks, et nad kividelt tardumuse viiksid, töötan ka õhtuhämaruses, olen ilu vahelevõtmise vahtkonnas. Üha valvan ja valmistun nägema laulvaid liblikaid. Ootame. Püsime koos. Lahku minekuks pole teed. Pole tee alustki ega selle aluse alust. Lahku minek oleks läbikukkumine, graatsiata mütsak läbi tõsimeelse tihniku. Miski ei osuta tühjusele, kus saad istuda tühja, kerida kogemuse nulli, vaadata mujale, pudistada tähised näppude vahelt. Ootame. Joondume kokku. Asetame kokku oma veel läbipaistvad igatsused täisjoonistatud maailmas. Kuidas kirjeldada valu? Mis seal rasket? Tal olid teksad jalas, veidi vihma saanud kingad, must, vaikse lukuga jakk, mille hõlmad
vaheliti, lahtised, õlgadest veidi üle juuksed, sülle langetatud, siidised käed, istus mu vastu, neelatas, lauge ei pilgutanud, vaatas aknast välja, mul jäi hing kinni tema silmadesse. Ühte silma mu keha on täis. Üht silma, teist nii palju suud. Sealt vahelt läheb jõgi ja 1000 kosklat on alati kuhugi teel. Vahel lööb vool üle kallaste, ripsmetelt sirutud pajusid. Sihttiivalisi meelitab salu. Üht elu mu keha on täis. Üht elu, teist nii palju muud.
kevaded, kui neid kiretult vaadelda, hõlmavad kuivavat muda ja lehtimist. Lõoke jääb aprillilumega vakka ja alustab jälle. Tertsides kätte ei jõuagi külluse piir. Jõel pole valusid alles, küll aga vahtu, imestust möödunud sügisest. Jõel pole asenduskodu, ta põhi, tunglemist toidab uhutud kividel, röövlinnu hirmuta põksub ja tantsib, ta jälgedest puhas, kõõlus lehine süda. Roostik veel napilt teab hõredust. Päevad või nädal ja uueks ihuks saab kollasest kulust kõrkjate vahtkond. Mina veel napilt tean oma vagadust. Valguse ette painutan randmed, nii aimdub, kuidas sügis neid valitud pilkude jaoks kaalu ja kergusega vesi märgistas. Siin sinaka seina ääres on õdus. Tuled kiirel sammul üle toa ja läidad valgest klõpatsist lambi, et näeksin lugeda offset trükitud ridu su eelmiste aastate südamest. Siin sinaka seina peal mingid pritsmed, kohv, käevärin, kruusi ehk polnudki, need erisuuruses täpid vahest su esimesed käest lastud mõtted, mis sõgedate õhtute nõudmistega ei kattunud ja tahtsid lõpuks ometi muutuda tõrksalt eemaldatavaks tähiskirjaks. Siin sinaka seina ääres on õdus. Su pruunitäpilisest minevikust saab mulle keha. Üle pika aja hakkab mul hirmus hea. Värv ja krohv tungivad läbi mu naha, nagu kõige hoolivamad sõbrad. Krohvi, krohvi, veel krohvi, luud ja kõõlused juba laulavad. Ainult üks asi on imelik. Miks üle hoovi aknast vaatab mind üks rändur, nagu oleks tal tõsi taga. Möönan, nagu soovid. Maanteäärseid surusääse parvi ei läbinud tol õhtul mingi isevärki kuma. Narrus, kuidas see sinna saanukski? Ei, sa ei saatnud mulle pilti kihutava bussi esiklaasist ega kirjutanud, et poen sulle hinge nagu vastu 90 kilomeetrit verepudedaks pressitud putukate tihe ja piinatu surm. Ei. Jah, magasin hästi, silmade ümber määrisin vaid nalja pärast, värisevate näppude vahel tasakaalust pressitud kaaliumtsüaniidivaba aroonia mahla ja läbisin kumlaudega kesköised jumestuskursused, et matkida tõetruud unetust. Ei, sa ei võtnud varahommikul midagi linti. Eriti mitte kollase maja kohal uskumatult kaua karjuva hakiparve ilu. Ega saadnud seda kohe mulle. Koos kuldse palmioksaga. Ei, meie vahel polnud midagi. Seepärast kõik juhtuski. Miski ei pääsenud vahele. Kui oleksime kaks maailma alles jäänud inimest, kasvaksid su vaos hoitud mõtete vahele mahlaste vartega jorjenid. Tõmbaksid selga oma tavalisteks puhkudeks liialt kireva pintsaku ja tipiksid mu ümber kepsaka ringi. Kui oleksime kaks maailma alles jäänud inimest, torgiksid mind uudishimust väriseva sõrmega siit, sealt. Ja sul läheks korra pealt meelest, kuidas 5 päeva pärast uusaasta lubaduste väljakäimist sõpruse tärpetiilipudelisse toppisime. Sellest vere ja tiivad välja lasime. Kui oleksime kaks maailma alles jäänud inimest, poleks sulle mingi vaev mind läbi linna 100 suunda hargneval jalutuskäigul hardunult kuulata.
sest kõrvades tekkinud tühimik muutuks viimase heli haihtudes karjuvalt valusaks. Kui oleksime 2 maailma alles jäänud inimest, võtaksid mu kindlasti kaissu. Ja kunstilembesed hirved käiksid meid akna tagant vaatamas, kui ainsat väljapanekut puudu jäänud maailmast. Elu on tegelikult ilus, ütled sa. Vihma sajab, rennid põrisevad, midagi nagu oleks. Tuleb meelde, et minugi kõige pead tõstvamaid märkamisi on saatnud sadu. Mida kurdistavam, seda parem. Nii saab südamest kõige paremini tolmu välja. Korduma kippuvad küsimused tulevad pähe ja painavad. Ei aita, kui lühendad 3 kaaks. All oimukohti, kaela ja südant. All valikvastuste rahet. Istud üksi, sest ükski ei klapi. Pole õige, ligilähedanegi, ükski küsimus. Mõni vastus veel ääre peal olla saaks. Ju õhtutes midagi on, mis jääbki mõistmise varju, mille pärltuju sisemist värvi ei arva iialgi ära. Samamoodi ei tea ma, kust otsast su imestust vaadata. Kord vibab kesk veiklevat lompi kogu su lapse ja varandus. Kord tõstavad pea, ses rohtu kasvanud tiigis 100 ärganud unistust, millest sa varem ei teadnud. Neil on rohekaks parkunud tiivad, näod end klaarid, kui polekski puutunud muu, kui igaks juhuks üle pestud süütuse vastu. Nüüd on hea käia mööda pimenevat linna, pildudes rohelist ja läbipaistvat usku.
olid rumalad ajad, keegi aeti alla, keset kõnniteed maikuus. tal vedas, ei pidanud piinlema, möönsid mõned. ega see õige asi ole, alles 15, jasmiingi pole veel puhkenud. Viiul ajab ta jäised ripsmed veel korraks lahti, muud ma hästi ei mäleta, aga see viiul, kuidas ta püüdis summutada kellegi küsimuse, kuidas sa nüüd veel elada julged? Varuda metalli, et suruda see marrasknahale. Varuda korralikult, et kindlustada murdumatuim tahkis. Vastumürgiks imelikele liblikatundlatele, mis sirutuvad ikka ja jälle mõnest rohtunud südamesopist. Nad on õrnad ja paiksed, kasvades sinna, kus veel vähegi lootust, et kolisev raud ei mataks kaevikuis oja. Neil on raske vaadata, et valame endist susisevaid õnnedina mehikesi, tunnist tundi, aastast ellu, puristav peakas külma vette, kellest sai ilusaim. Varuda umbusku, varuda korralikult, vähe veel. Murduvad käed ja jalad jäävad uusaasta lubadustena veetoobrisse, kust talismanideks valiti vaid kõvemad mürakad, mõeldes rentaablusele. Kesköistes parkides, mõnes hiiraralt varisenud 1000-aastases tüves, saavad kokku aegunud vääringud, leekinud hoogstavid ja üle jõu käinud tunded, et tuulata lootuseks lahti iga viimne kui pea kaotanud nael aeg pressitud kehast. Ainult ühest ei piisa. Iga armastus loeb. Päeva aeg vibutab sõrme kui seierit. Ma vaatan, kas teised ka vaatavad, et üpris raske on valida poolt, kummal küljel paikneda sõrme suhtes, sest koha sissevõtmine on oluline. Koha sissevõtmist ei saa eirata. See vibreeriv vaheala kuulub kõigele, ühtaegu kohatu, pidetu, harvik olek, ei siin ega seal. Kui läheb valgeks, ma kardan, et kas see ongi valgus, millest sajandeid räägitud, kirjutatud. Kas ongi see sama ja pimenedes sama lugu. Järv eemal näib olevat rahul. Pimedus on tema jaoks tekk. Minu jaoks alati poolikult vastatud küsimus. Aastate mänglevas kulus oleks nagu mingi veiderdav rahu, hoolimata sellest, et tihased sööstavad vastu klaasi ja langevad valukujudena sillutisele. Vaatamata sellele, et elutähtsatel kaevetöödel poolitab 2 tagavara akuga teemantpuur mõne juba maa peal murdunud südame. Hoolimata sellest, et muidu nii vagurad tüdrukud lõiguvad tasahilju rõskete piiskade saabudes, randmed natuke veriseks, et korraks unustada midagi tähtsat. Aastate mänglevas kulus oleks nagu ette andestatud valearvestus, millest midagi ei sõltu. Armastusest pole kasu. Miks sa mind ei kasvatanud siis soojaks
avaraks, õigeks, selle mõttetu vaeva nägemisega. Seepärast, mu laps, et armastusest pole kasu. Ta on kinni püüdmatu petis, ta on linna kõmulisim segane, kord vermeis ja kärnades kerjus, kord valgus leherootsul. Armastus on tuuleõhk, kes pageb hingetult kõikide mõõtude armutusse tühja. Ta on tume huugavas öös viirastuv veripunane hirv. Lahti kistud sääsetiiva viimane värin. Sul on õigus, ta on meid luudeni haneks tõmmanud. Hullem veel, kui näitab enda raevunud härjana, kes puskleb ja perutab. Tallub nurmikad, pussilakad ja kollad. Siis aga tõmbub kiiruga kokku ja värvendab helkiva laiguna üle aasosja harali juuste. Mõnikord istub aga vaksalis, tihedalt täis soditud pingil või sõelub perroonil ja laenab raha, kellelt saab. Siis aga tolmused veeringud pungil pihus, loobib need õhku ja jookseb naerdes minema. Teinekord on ta naine, kel lubatud öelda elu jooksul vaid üks ainus sõna, kes kaalutleb hoolikalt, mis see võiks olla. Ta ei teagi, ei raatsi veel otsustada. Siis aga mõelnud alatiseks vaikida, kiunuvad suulad vahtu koguval kaldapealsel selle tema eest välja. Jah, mu laps, armastus on meid haneks tõmmanud. Ta on kõige vigasem kuluarvestus, kõige vaguram võõras. Aga nii kui ligined, sähvab su laubale vao, sakutab nõudlikult hõlmast, küsib kella ja samal ajal varastab sinult paukil suu. Jookseb sellega mäele arutuid kõnesid pidama. Õnneks, kaalutud õnneks, pole temast kasu. Mõistad, meil on käed seotud. Me käest isegi ei küsitud, kuigi suud olid vabad. Maa sügeleb juba mitmendat päeva, aga unekõrvus undab tuul. See muidu mees, tuul. Mõistad, tuulel võib olla tagahoov, kus ta vaiksetel päevadel käib muretsemas, kas küngaste kumerused jäävad hambulises öös püsima. Selge on see, armastada ma ei oska. Väidet tõendavad üksikasjalikud märkused asjaosaliste poolt. Mõned neist olen kirjagi pannud, edasi knopkaga seinale, edasi vareme rohuks. Selge on see, mõõdutundega armastada ma ei oska. Liiga vähe või üle igasuguste ootuste. Ainult kui mõnel oktoobri õhtul riivab sõõrmeid kauge maja korstna kirb, jään mõttesse ja taipan, et nüüd on paras. Et nüüd olen kätest paras. Aga kui pääseksid veel kord minema, pooletame enne lõpurammestust võõra veranda kassi, kes jääbki kohatruuks.
kui pöördume jalutuskäigult linna poole tagasi, nägid ju tema päikese kuuma karva, mille vastu lõi jahene võhkend ära. Nägid ju tema sissepoole korrutatud rahu, kuigi kivirinnatise pragudes saalisid sipelgad. Vaatasid ta lõpmatusse kasukasse, nagu pääseks sealt kaudu soojendama kõiki liiga lühikesi õhtuid, mille pärast pole keegi arust ära läinud. Esimene käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Esimene käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Esimene käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Esimene käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Esimene käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Esimene käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Esimene käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Esimest korda käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. nägev kass. Esimest korda peegelpilti nägev kass. Käest lastud mõte vist ongi tähtsaim. Esimest korda peegelpilti nägev kass.
aitäh kõigile.